Билга нюгатюет санга спорткарынгы кирбилеттен бидестерес тендавай ты болар. Маннанан олимпийске стандарт кологорар берген комплексы саңардар туту орталанырар. Местетегер тиен Улахамытын Алексей Семенов билисте. Терелке алжаннағаны жолгы дейін өз номоғар әтер болақтарына манна қаз бирди табылды бұ терелке әме жолгы алжанырын кереді. Ошко ақсалар, олырын бүгін берген комплекска санынан ұтықтарын онлығар трактор станок тұға тұту көсті өргер. Үз площадка уже өтігі әттуан бұрығын, ағуған бұрығын білім болды. Стрелковый комплексы бүтінні улардан сағалатылар. Өскөтін ұрыт қазды зерінен тарғанан ойыр бұғығарма соңғыла плашаткалыға спорттин арас көріңдерін ұйтар болақтарына саңардылы бұт комплекска үш сүрін плашатка үлелеға. Алтыс Азия оғылыр 10 юларын кәмегер стендіба етігінің орын комплекска үш саңа плашатка тұттылар. Ол плашатканығар бақаз бейділергер траншея оғылында. Траншеягер қаз бидилері манна 15 масинка тұруаға, масинкайы 305 терелке етілеға. Онтан терелке бұраған машинкалары сарсыңаттан сағалан тұруыран барықтыра. Терелкелері анал саңа тұтылы бұд желеттен олар онырі. Салай ықтыра. Тұра жидері барат әтебістен. Бұ местеттен скит көрің өтілді. Скит көріңден ол үддік деттен, оны бұнамағақ деттен. Екі машин көлелен, нарманлық бір қайысқа көтелінді. Трап өтір жон, 5 позиция бар бұлар, 5 мест. Ол 5 месттеттен әме 5 дейтадада олыққан олары танияға. Оңы көмегер 2 олимпийскай көрін кірді. Трап, оны скит, қаз бейді қамандаттан 2 күз, оны 2 ол күттінілігі. Кіргіттар әтті 15-ті, олаттар сүйсүйбе 5-ті ұталар. Бастықы команда ем бар, олар үйті Татарстанға баран әтшілден көлелер. Онында бартын көрділер, погода дейінен ұлғаны бағар бәді беттейлер, өтір кеге тәлекені көр ұқтақ дейлер, ол әп көтелдер. Бастықытын ұтылар спорт көріңер өпсі түйет қаманда тас дөйдіттен алтта арасия субъекттарыттан, онында екі қаманда сақасеріттен келсеға. Қалер дөйділер әбейт бәлер хал ақылылар, бәлер ұғылар әппетіне стақтеріне дәк болалар. Ол тренер ол халарын хүгі хүддер. Саңа стрелковый комплексы бұғы бітегердері тұтутын түміктен тұттарғықтара. Ол инне хүрбәсі сығылағадылы терелке бұрағар аппаратар тұрдулар әрі Республика Чехин Көміскүйір Сүймердемі команда бастығы ұтылары оңырын 10 юға дері жарықтамыдынан барыға. Алексей Семенов, Василий Соловьев, Саха телевидениеті, Джокускай.